Dai hpawt gaw, anhte hte hkau chyap nga chyalu re ai ga hkum, hpung shingkang ngu ai lam hte, wenyi n-gun atsam jawm la ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Mungga npawt chyum ga hpe hti na nngai. Yawhan daw kaba 17 kaji 5. Wa e, kaning aga garai n lat kaw nna, nang hte rau ngai lu nga ai hpung shingkang ngu ai, nang hkum hte nan, ya mung ngai hta dan hkung shangun e law. Karai Kasang a mungga gaw an nau ni yawng hpe aten shagu ga shaga nga ai re. Ya sha anhte hti ai, ya sha anhte na la ai chyum mungga gaw, anhte sharin matsing sumhting la ra ai Madu Yesu Hkristu a kyu hpyi ga kaw na sung htum ai lam langai mi re. Dai gaw, hpung shingkang ngu ai ga hkum, hpung shingkang ngu ai mabyin lam rai nga ai. Nat hpe dang ai hpung shingkang, nat hpe shachyut kau lu ai hpung shingkang, machyi masha hpe shamai sai lu ai, shalawt ai hpung shingkang, hpyen hpe jahtaw kau lu ai hpung shingkang, majan dang ai hpung shingkang, hka hpe tsabyi shatai ai hpung shingkang, si ai masha hpe jahkrung shawt ai hpung shingkang, n mai byin ai hpe shabyin shatai lu ai hpung shingkang, tsun ai ga hte masha hpe n-gun atsam lu shangun ai, sak hkrung lam hpe gaw gap ya lu ai, tsun ai ga hte masha hpe galai shai shangun lu ai hpung shingkang. Bai nna, hpunau ni hpe, dinghku masha ni hpe shim lum lam shabyin ya lu ai hpung shingkang, hpyen ni hpe manla byaw shangun lu ai hpung shingkang, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni hpe yubak a ari kaw na shalawt la lu ai hpung shingkang, lawt kawt shangun ai hpung shingkang, Karai Kasang a kasha tai ai hpung shingkang, si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai hpung shingkang, shing shing re ai hpung shingkang ni gaw, ginding aga garai n lat kaw nna, Kawa Karai Kasang kaw na Madu Yesu lu ai hpung shingkang re. Matut nna tsun shachyaw ga nga jang, Karai Kasang shi a amyu masha ni hte, shi a masha, shi a kasha ni hte rau anga nga ai hpung shingkang mung rai nga ai. Hkanani masha ni hpe minla byaw shangun ai Israela masha ni hta nga ai hpung shingkang, nawng hkyeng hpe hkarang shatai nna lai kawt wa ai, rap wa ai, Yawdan hka hpe jahkyet nna lai kawt wa ai, du shang wa ai, Israela amyu masha ni kaw a hpung shingkang, tsang tsaw hpaji madang n nga ai rai tim, masha law law hpe mungga nhtoi hte jahkawn jahkrang ya lu ai, masha law law hpe Madu Yesu Hkristu a sape shatai la lu ai kasa Petru a hpung shingkang. Dai hpung shingkang ni gaw hpa baw re ta? Dai hpawt anhte hti ai chyum ga hta, ngai lu ai hpung shingkang ngu ai nang hkum hte nan ya mung ngai hta dan hkung shangun e law, nga ai. Lachyum gaw, hpung shingkang ngu ai gaw, Karai Kasang a hkum hpe ngu ai re ngu ai lachyum nang kaw grai dan leng nga ai. Karai Kasang a hkum Madu Yesu Hkristu hta shanu jang, hpung shingkang dan hkung ai. Amyu masha ni hta Karai Kasang a hkum shanu jang, hpung shingkang dan hkung ai. Karai Kasang a hkum anhte a sak hkrung lam hta shanu jang, anhte hta hpung shingkang dan hkung ai, hpung shingkang mu lu ai. Karai Kasang a hkum shanu ai Madu Yesu anhte a sak hkrung lam hta shanu jang, hpung shingkang dan hkung nga ai. Dai majaw, hpung shingkang ngu ai gaw, anhte a sak hkrung lam hta Karai Kasang hpe mu lu ai lam, Karai Kasang shanu nga ai lam re. Tinang a sak hkrung lam hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe tut nawng e shadan jahkung lu ai ni atai nga ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Aten jaw madat n-gun la nga ai hpunau ni yawng a ntsa, mauhpa hkum tsup chyeju hpring tsup nga u ga law. Madu Yesu, chyeju dum ai. ngai hpe hkye la. Wudang ntsa si hkam let ngai hpe hkye la. Madu Yesu, ngai nang hpe nawku na, maren grau htum wudang gaw hkye hkrang la ai lam rai, na a sawng myit htani htana hkrit ai. Wudang ntsa si hkam let ngai hpe hkye la. Madu Yesu, ngai nang hpe nawku na, maren grau htum wudang gaw hkye hkrang la ai lam rai, na a sawng myit